Cek lah. Oke, nga boha isi? Ataupun ingkon naik muse baru mulai. Halo, gimana? Halo, halo. Apakah masih blur hamuna? Tolong dulu katakan. Sudah bagus kah? Oke. Bagus. Sudah nggak blur? Oke. Tadi ada tanpa kesengajaan itu. Maaf ya, maafkan kami ya. Bagus, oke. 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 Ba oke. Mantap. Ayo, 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 Lampung hadir, ayo. Hatop hamu, asa berangkat hita, hatop. Ro kapal. Ro kapal, nga ro kapal. Nunga be hamuna. Mantap sinyal ka, iya. Iya, masih bersama kita. Iya, B aja. Olo nama ra. Ayo, sudah mantap kah? Ayo naik lagi, yuk, yuk, yuk. Hai, Dek Dina. Kak Dina. Iya, ini Kak Dina. Parduanya Exotic Trio ini loh. Ah, nanti jadi minta seldais dia. Iya, semangat kita membuka bersama kita buat malam hari ini. Iya. Dongani ma au. Iya, ini tadi ada requestnya yang minta sama saya sendiri di WA. Yang minta inilah dia, dongani ma au. On ma saluhutna tu Dek. Ndang boi hudokkon sada-sada. Huhaholongi ho. Tudoshon dirikon. Ndang arta manang rupami na huida sian ho. Atik adong hubaen na hurang na saila. Anju ma au hasianku. Olo aku do. Ajari ma au, huajari ma ho, pasonang gogo. Paloas ma au. Tongtong rap ho. Sai jago ma au, sai jago ma au. Dongani ma au. Rap hita na dua, rap hita na dua, saleleng di ngolunta. Rap hita na dua hasian. Tu dia hasian? Manang tu dia pe taho laho, dohot pe au. Iya. Laho tu Lombangan pe ho laho, dohot pe au. Alah. Nang sada-sada hita da. Alah, Cilegon hadir. Iya, mantap kuning. Iya, kali ini kami kuning-kuning, guys. Atik adong hubaen na hurang na saila. Anju ma au hasianku. Olo aku do. Ajari ma au, huajari ma ho, pasonang Hai semuanya, itulah tadi, tadilah itu. Langkat hadir, halo. Tembus 20.000, amin, semoga ya. Mantap, Ba, terima kasih, mantap, malasa. I love you full kakakku, hadir Pekanbaru, halo. Mantap, Ba, sangat menghibur, iya, hajar terus, ya, oke. Yo, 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 di-share, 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 di-share. Biar rame kita di sini. Tapi jangan padat kali ya. Nanti terjadilah. Jangan padat kali, nanti ada siapa? Siapa? Si Corona. Enggak lah. Ini kan di rumah masing-masing yang nonton loh. Oke. Batam hadir, halo. Kuning bersinar, mantul. Terima kasih, Teddy Sirait. Lampung hadir. Halo. Joget dulu kita, tadi kan jogetnya mokol. Iya, joget kita macam mana ceritanya? Kak Retno. Halo, Kak Gembrot. Retno, Gembrot. Itulah parsedaku Exotic Trio ya, si Gembrot itulah ya kan. Teman trioku nggak pernah masuk ke sini, ngeri kali, bah. Nasibmu. Nasibku do itu. Love you, bau cantik, love you too. Mantul, mantap. Horas Batam hadir, halo. Bandung hadir, halo Bandung. Sambil martiga-tiga nonton awa. Iya, oke. Semoga laris tiga-tigana hamuna. Unang annon gabe martiga-tiga i, ndang openi do, bah. Inang Ersi Dabutar. Di mana kok Batang Serangan belum muncul? Hai Eda, ini Edaku tadi lagi di rumah dia, aku tinggal tadi ya. Eh, kok curhat ya? Enggak curhat sih. Apanya ini? Hutur bau. Iya, kita hutur sekali. Hutur. Jakarta hadir, tetap setia. Oke, halo. Boru Naimarata, yes, yes, yes. Oke, kali ini kita tenang, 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 tenang. Oke. Kayak macam mau nidurin apa ya? Nidurin ada baik. Itu bukan nidurin, itu nyuruh berdiri. Kayak mana nidurin itu namanya? Oh, itu mengajarin maksudnya. Tenang, tenang gitu ya kan? Apa ini? Sorry, Jaita. Si na kukirim do nian alai ndang boi puang. Lagi di Afrika posisi kapal on, molo masuk ma Indonesia asa dikirim. Oke, Bang, nggak apa-apa, ya. Aha na adong di Afrika i, i ma kirim i tong. Kapal i do dikirim do. Hei, hibau! Tanjung Rawa. Ito Win, halo. Check it out. Iya. Itu bersama Tenang, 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 Tenang. Ya, sudah masak. Eh, sudah masak. Apanya yang masak? Cerenti hadir, halo. Mantap, terima kasih Malate Godang semuanya. Terima kasih banyak. Embason ma. Surabaya hadir, halo Surabaya. Keren. Terima kasih, mantap, keren abis. Terima kasih. Korea Selatan hadir. Terima kasih, Sese Sukria. Hajar terus, mantap, mantap. Oke. Iya, horas juga buat PT PLN Gardu Induk Sulawesi Tenggara, Lasusua, horas. Selamat, semoga terhibur. Selamat malam. Iya, so pasti nanti juga bersama. Ya, halo yang di rumah juga, Tulang, halo. Amangboru saya, amangboru kami, keluarga Yesi Laban boru Sagala. Ada nanti Tangiang ni Dainang dan lagu boru Panggoaran, oke? Oke, iya. Langsung dulu kita ke Rade do Au, ya, ini special song dari Ito Friend Tobing, ya, tujuan untuk ke Boru Manalu. Iya. So pastinya satu-satu nanti akan kita indahkan dengan request-request saudara-saudara kami semua di sini, ya. Sabar, ya. Rade do Au, panas sekali, guys. Maaf kali, guys. Ya, so pasti juga WA akan dibaca semua, kalaupun nggak sempat balas, mohon maaf. Saonari ma ito ro au tu jolomi, hupasahat ma nian holong ni rohangki. Nga leleng sai tarpaima au, olo do ho ito mangoli tu au. Alusi ma. Rade do rohangki, manjalang roha. Ias ma sai sonang pangkilalaanki. Hasian tiop ma tanganku, boan au ito tu jabumi. Paboa tu au, paboa tu au hasian. Paboa tu au pangidoan ni hasian. Oloanku do i, luluanku do i hasian. Asa tung sonang ho, asa tung hot ho ito di lambungki. So ada ito, so ada ito na huparsinta. So ada ito, so ada ito na hupangido. Holan au ma di ho, holan ho ma di au hasian. Marsianjuan hita, unang marsirang hita hasian. Rade do au. Sada jo hamu live i kan, di Bariban pe live do tong. Iya, nggak apa-apa ya. Banyak yang live malam ini, inang, iya. Terima kasih yang masih stay bersama kita, boru Nemarata. Sai sehat-sehat ma hita. Sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Halo, Tulang Anturi. Rade do rohangki, manjalo rohami. Ias ma sai sonang pangkilalaanki. Hasian tiop ma tanganku, boan au ito tu jabumi. Torboan, torboan. Paboa tu au, ito di lambungki. Soara ito, soara ito na huparsinta. Soara ito, soara ito na hupangido. Holan ahu ma di ho, holan ho ma di ahu hasian. Marsianjuan hita, unang marsirang hita hasian. Rade do ahu. Rade do ahu. Sahali nai ah. Rade do ahu. Makasih ya. Sama-sama ya. Tondi-tondingku ya so pasti. Ya, langsung dulu bersama Alani Tangiang. Iya, semua karena doa. Doa. Jadi yang sudah ada mau WA so pasti kita baca ya ito. Kalaupun nggak sempat balas, ya yang penting sudah kami baca apa yang request yang dimau ya. Iya. Alani Tangiang so pasti juga ini buat bou saya dan amang boruku yang lagi stay di rumah menonton Boru Nemarata. Terima kasih, Bou. Oke, kali ini kita ke Alani Tangiang, semua karena doa. Iya, langsung. Iya, spesial song buat Bou Pani dan Amang Boru Pani. Semoga terhibur ya, Bou. Tung gomos do i inang di alualu hohom tu Tuhan i, diboan ho arsak ni rohami. Ndang hea hosoanhon di jolo ni gellengmi. Ai tung lambok do rohami manganjuanju gellengmu. Nga tarida be inang na denggan pambahenanmi, nunga sahat be sude na sininta ni roha. Nga mauli bulung be sasude pinomparmi, dapot pasupasu ala ni pambahenanmi. I do sude, ala ni tangiang do. Iya, horas juga buat bou-bouku yang di Bandung, yang selalu stay menunggu Boru Nemarata. Semoga terhibur, Bou. Ndang hea hosoanhon di jolo ni gellengmi. Ai tung lambok do rohami manganjuanju gellengmu. Nga tarida be inang na denggan pambahenanmi, nunga sahat be sude na sininta ni roha. Nga mauli bulung be kasih buat requestannya, Bou. Terlambat aku, Bang. Nggak ada yang terlambat, ya. Masih tiga lagu, ya kan? Masih, iya, nggak terlambat. Kita panaskan dulu suasana dengan lagu tinggi. Soalnya ini lagu galau semua ini. Jangan dia tinggi kali. Oh, jangan tinggi kali, ya. Nanti jatuh. Ayo, guys. Tongking hadir, horas. Apa ini? Aku kalau nonton live orang ini, kucolokkan ke loudspeaker. Jadi kayak konser lah. Oh, ini kayaknya admin ini ya. Malas banget Batam, halo. Hai Abang Deo, hai Kak Yanti, kesandung, ke sister. Oh, suara dua sandung. Oh, suara dua kesandung. Kirain nggak pernah masuk lagi, guys. Hai Kak Yanti, kesandung sister. Bang Deo, Bang Junre, ada Paska, halo semuanya. Terlambat, bah. Oke. Ya, langsung dulu, masih di lagu-lagu yang agak-agak galau sikit, woi. Ya kan? Pulungan ni Ubat. Ya, ini Pulungan ni Ubat ini juga permintaan dari semua-semuanya yang tidak bisa kami sebut satu persatu namanya. Iya, ya. Selamat bergabung juga buat Kakak Desi Nababan, istri dari Bapak Notaris B. Silitonga di Bekasi. Bekasi, halo, Bekasi. Iya. Kata Kak Yanti, nggak usah pala banyak-banyak transfer, cukup untuk beli mobil aja, inna. Kata Kak Yanti itu, bukan kata kita. Yanti, ya? Oh. Iya. Yang penting dia yang bilang, jangan kita. Iya, iya, iya. Halo, halo semuanya, angkat tangannya Bekasi. Ke mana mau diangkat, nggak nampak. Kayak mana ngangkat tangan? Aku pun bingung. Pulungan ni Ubat. Oke, ya. Ditangko ho ma rohangki. So pasti ini sudah ada banyak WA, guys. Ito Win, hutolak visi sian itoan i holan alani unang manonton, unang annon live on. Unang gabe bada da ito da. Annon gabe hami labrak da, bereng ma. Iya, ada juga si Lady. Langsung lu bersama Ditangko ho ma ahangki. Buang air kecil ini, apa ini? Buang air kecil ini tahan-tahan ma sampe sude lagu i. Ini Ditangko ho ma rohangki untuk kakak kita, Kakak Lita Simbolon, terima kasih buat rezekinya, Kak, sai godang ma pinasuna. Emma tutu, horas na manjalo, sai horas na mangalean. Emma tutu. Molo mandok i na hatopan. Ditangko ho ma rohangki. Oke, kali ini dulu, Ditangko ho ma rohangki, gabe ndang marroha au, ninna. Ninna. Aha do muse on? Sai lagu on mangarade ma parhobas asa dibaen tikar, alana laho parsimanganon nama hita. Tu angka suhut na boi dipajonok tu jabu asa rap rinding parhundulna. Ai kiu-kiu ma au na lakon. I ma mulana sai huingot ho, mambaen masihol au tu ho. Ho, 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 ho. Ditangko ho ma rohangki ito. Dibuat ho nang holongki. Ditangko ho ma rohangki ito. Mahua. Gabe los tading do di ho. Makasih ya. Sama-sama ya. Simalolongku do marnida ho, alai rohangku sai holsoan. Dibahen engkel supingmi ito, manusuk tu pusuk-pusukki. Tingki na parjolo pajumpang dohot ho, sai maila-ila ho tu au. Jari-jaringku do manjalang ho, alai tarotok angka bukbak. Ala lampok ni soaram ito, mangulus tusi pareonki. Sai tarhatotong au hupanotnoti ho, tung sonang pangkilalaanki. Ayo dong, mana suaranya semua, yo? I ma mulana sai huingot ho, mambaen masihol au tu ho. Ho, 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 ho. Ditangko ho ma rohangki ito. Dibuat ho nang holongki. Ditangko ho ma rohangki ito. Gabe los tading do di ho. Ditangko ho ma rohangki, gabe las ndang marroha be au ison. Jadi marroha do ho. Marjantung. Tembus tu 13.000 penonton, pulang kalau live martiga-tiga kayak gini. Iya, kalau bisa naik lagi ya, guys. Halo. Thank you semuanya. Love, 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 love you, love you semuanya. Jari-jaringku do manjalang ho, alai tar Tingki sanga tarhatotong hupanotnoti ho, tung sonang pangkilalaanki. Everybody. I ma mulana sai huingot ho, mambaen masihol ahu tu ho. Ho, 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 ho. Ditangko ho ma rohangki ito. Dibuat ho nang holongki. Ditangko ho ma rohangki ito. Gabe las tading do di ho. Ditangko ho, ditangko ho, ditangko ho ma rohangki ito. Gabe las tading do di ho. Oke. Itu tadi special request buat penonton setia kita. Langsung dulu bersama Mauliate ma inang. Ya, langsung bersama Mauliate ma inang. Mantul kali kakak-kakakku, terima kasih kakakku sayang. Request dulu Iban Mardua Holong ya, siap. Iya, selamat datang juga buat Tulang Putar-Putar yang baru bergabung secara langsung. Iya, jauh-jauh datang. Ya kan, Tulang na badal? Hah? Ada cash kan, Tulang? Lagu apa kita, Tulang? Lagu apa kita, Tulang? Tenang, tenang terus. Oke, langsung aja di-share, share, share, share. Kita bergabung di sini bersama kami. Duo Naimarata. Di-share, share, share, share terus. Panas sekali, guys. Iya, so pasti nanti semua kita baca WA-nya ya. Burju ni dainang i, ndang boi tarbalosan, nang sipata sala au, sai dianju au boruna on. Halo. Iya. Ditangko do udan las ni ari, holan humongkop gellengmu. Asa boi taruli laho manombu ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma inang, di sude pambahenanmi. Anggia marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma inang, toho ma ho pandaure di ngolu ni sude na gellengmu. Iya, lagu ini spesial buat seorang ibu. Mauliate ma inang. Sude angka ina. On pe nga ina-ina on. Pokoknya kenapa nggak terima? Terima nyaku. Oh, iya. Oh, jangan gitu lah. Ina-ina serasa gadis semuanya. Hai Pak Tua Malalimbong, halo Pak e. Ditangko do udan las ni ari, holan humongkop lagu keras sekali lah. Masih kan? Baen, ah, laguta. Dari si Lady Boru Manik. Lady Boru Naimarata dong. Oh, Boru Naimarata. Karena nggak ada yang narik tingginya itu, jadi malu aku bilang. Ala kan do na manarik. Oh, iya. Hamu manarik sian ia te? Apa ini? Lady. Siapa tahu jodoh. Kapan ya bisa jumpa langsung sama artis yang dua ini, minta tanda tangannya? Is, gitu kali ah. Masa gitu kali lah. Kami kan nggak artis. Kami masih belajar. Langsung datang, langsung bersama si Lady. Iya, penonton secara langsung ini, guys. Ya, langsung bersama dulu Boru Panggoaran. Boru Panggoaran. Ya, langsung dulu. Lagu ini spesial buat yang Boru Panggoaran. Mana Boru Panggoaran, guys? Halo, semua. Langsung dulu, Boru Panggoaran. Ya, ada juga nanti so pasti Bapakku na bujur. muse paket tu nunga sekarat, manuhor paket ma jo tongkin asa lanjut muse panonton sampe habis muse annon paket i amang jo tahe. Mauliate godang semuanya, terima kasih untuk pengorbanannya semuanya. Terima kasih. Iya, langsung bersama tondi-tondingku do ho. Ya. Ada juga leleng sai hupaima. Iya, on pe nga leleng hupaima on. Au do baoa na parjolo diida ho di portibi on. Au do baoa na parjolo dihaholongi ho. Au na pahaduan hamagoan sian ho. Molo marhasohotan ho. Ho do gabe panggoaranki. Jala ho na lam manjujung goarhi. Ala sasada ho dilehon Tuhan i tu damang dainang on. Unang mandele ho marnida donganmi. Ho do artangku di ngolungki. Unang huida ho marsak na satolap ni gogongki hubahen do. Unang hubege ho tangis maniak ateatengki manaon i. Tondi-tondingku do ho, hagogoonku do ho, boru hasianku. Sai dapot ho ma haduan na boi mangkaholongi ho songon na hubahen tu ho. Tondi-tondingku do ho, boru hasian. Ho do gabe panggoaranki. Jala ho na lam manjujung goarhi. Ala sasada ho dilehon Tuhan i tu damang dainang on. Unang mandele ho marnida donganmi. Ho do artangku di ngolungki. Emma Tutut, terima kasih. Kita dua aja yang dapat, parkibot nggak kita kasih ya. Iya, parkibot. Maaf ya, parkibot, kami nggak kasih kau ya, kami aja ini. Kasihan deh parkibot. Karena Tunggu, tunggu dulu, kita baca ini. Bulus nama ndang hujaha komen i, alana nga sahera na balapan huida, ndang boi tangkas jahaon puang. Sukses ma ito, mantap suaranya. Terima kasih ito Renol Sitompul, maaf ya. Maaf semuanya, nggak bisa kami baca do bo. Kita joget dulu ya. Joget dulu kita ya, ada minta si Jamila itu. Halo semuanya, halo, halo, yuk, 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 di-share lagi semuanya. Sidikalang hadir, halo Sidikalang. Yang mana Sidikalang? Oh, di situ tulang, halo tulang. Nai marata ni ujuk gigi mantul. Mantap eda. Semarang terlambat hadir. Enggak, masih lama kita di sini. Mandailing Natal hadir, halo. Poda na uli, Kak, boleh. Bekasi hadir, iya. Holan ito Nita do menyapa au. Ndang hea ito Nora on di dia do. Dia son, dia son. Dia son, dia son, asa husapa jo. Halo ito Winris Boy Sitohang, amang, tahe nga las roham ito, nga husapa pe da. Gogo baen. Eh, nga gogo i. Horas ito Win. Duet keren, terima kasih semuanya. Cair kontan, bah, iya. Iya, cair kontan ini dah. Sampai kiamat, oke. Hah? Oh, Jamila. Kuning. dulu kamera belakang. Ada juga penonton kami. Dulu ya, ada juga penonton kami di sini ya. Secara langsung, secara langsung, guys. Tulang kami inilah tadi yang nyawer ya, ini. Tunggu, belum, belum, belum. Wih, lama kali kan, oh. Dah. Dah, halo. Ah, ini guys, ini. Ini semuanya, halo. Ah, ini yang nyawer tadi ya, guys. Ini yang nyawer tadi ya, tulang ini. Luar biasa dari Sidikalang. Dari Sidikalang, ya. Jauh-jauh dari Sidikalang hanya untuk melihat duo Naimarata. Luar biasa memang, bah. Bah, ini semuanya atas berkat dukungannya saudara-saudara kami semua di sini ini. Mauliate godang ma di Tuhan, mauliate godang ma di angka. Jadi tu dia, tu dia muse itu. Pete dah hamu dah. Aku baru sadari. Pemain keyboard kok ganti bajunya ya? Pemain keyboard ganti dinas, biar sama sama kami. Masalahnya itu baju tuan rumah ini dipakai, ya kan? Baju tuan rumah. Baju bapak mertuanya. Nggak apa-apa, itu namanya tandanya kekompakan ya. Kekompakan yang berkeluarga, ya. Langsung dulu ayah. Ya, kita ayah yang rindu dengan ayah. Aku juga rindu sama ayah. Ayahku di Langkat. Ayahku di Langkat. Untung ayahku di sini, bah. Halo semuanya, mauliate godang, terima kasih semuanya. Iya, halo juga buat Naposo Naimarata. Apa ini? Sejabodetabek. Sejabodetabek. Oh, gitu ya bacanya ya? Iya. Sekali lagi dah bilang, ah. Halo, punguan Naimarata. Punguan Naposo Naimarata. Sejabodetabek. Halo, halo. Itu tadi ayah ya. Ya, langsung bersama Nasibku do, Inang. Ba, mahuan nasibmu, Inang. Songon on ma, boha baenon, alam do. I do. Ya, so pasti nanti kita akan jalan-jalan ke tanah Manado. Halo semua. Nasibku do, Inang. So pasti ada juga nanti Suratna Rara, itu albumnya saya itu ya, Senandung Sister. Iya ya. Hansit jala dangol do da, Inang, ngolu ni anakmon di parjalangan on. Ula do sude na satolap ni gogongki, nasibku do, Inang, ingkon sisongon on. Sugari ma anong ni damang i, ndang songon on sitaonon ni anakkonmon. Ndang husolsoli ho, Inang, ndang husolsoli ho, Amang. Bagianki do da, Inang, bagian lambung i. Pos ma rohami, ale Inang na uli lagu, ai ndang na lupa au di ho, dainangku. Tangiangmi ma baen na laho mandongani au, asa horas jala jumpang na jinalahan. Ganjang ma umurmi jala hipas ma ho, Amang, tangiangkon au di parjalangan on. Ganjang ma umurmi jala hipas ma ho, Amang, tangiangkon au di parjalangan on. Iya, ganjang ma umurmi, Inang. Bah, dapot muse kesna. Makasih, Tulang. Butar-butar. Mauliate, Tulang. Mauliate, Tulang. Rezekinya, amin. Asing ndang dapotan parkibot ta, iya. Asi roha te. Asi roha. Sabar-sabar ma ho, parkibot ma baenon. Alam do. Tabagi pe annon da di pudi da, di balik layar. Sugari ma adong di damang i, ndang songon on sitaonon ni anakkonmon. Ndang husolsoli ho, Inang, ndang husolsoli ho, Amang. Bagianki do da, Inang, bagian lambung i. Nunga sai lagu nang, nunga be tangis. Au mabereng, au mabereng da. Nunga be, ndang tangis be kan? Nunga bereng kau. Oke. Iya. Ada juga Poda Nauli. Poda Nauli, oke, pasti, so pasti Poda Nauli. Anangku na burju. Iya, so pasti WA yang masuk akan kita balas satu per satu. Alana, ndang ro dope admin nami hamuna, karejo dope. Absen admin nami da bah. Anakku na burju. Iya, spesial sempurna kami. Anakku na burju, anak hasiaku, anakku na lagu, ingot do ho amang di angka poda ni natuatuami. Tung hupaborhat ho na marsikola i tu luat na dao i amang. Benget do ho amang, benget do ho manang na hasiti. Molo huingot ho sude tahe amang, pangalahom naung salpu i, sipata lomos do natuatuamu di sihabunian i. Hutangiangkon do mansai gomos amang, anggiat muba rohami dijalo do amang, dijalo do tangiang i amang. Ipe amang hasiaku, anakku na burju, pagomos ma tangiangmi tu bulan jadi na bolon i. Anggiat ma turan sude hamu pinoparhiangan. Marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan, songon suhat di robean i. Anakku na burju, anak hasiaku. Halo, Bou. Tonton lah, Bou, ngapain video call, Bou? Tonton siaran langsung aja. Dung lam dao amang paratuami, anak hasiaku, dihaburjuhon ho do i sude amang. Ya, langsung bersama Poda Na Uli. Ya, Poda Na Uli. Ini Poda Na Uli ya. Yang request Poda Na Uli, on ma sudena saluhutna. Aqua kami besar, guys. Poda Na Uli. Ya, buat semua WA, mohon bersabar ya. Pasti kita balas satu persatu, kita baca satu persatu. Hamu amang. Thank you, Tulang. Anakhonku, o tondiku, tampuk ni pusupusuki. Bege jo amang hatangkon, huhut marhusorhusor di roham, hata na uli situtu naeng sipemehononku tu ho amang, sipodahononku asa adong bohalmu anak hasianku. Burju ho ma anakhonku, o tondiku na marsikola i amang. Asa jumpang muda amang angka na pinarsitacitami. Ai so adong silehononku hauma manang angka pajaeanmon. Holan marsikola na boi tarbahen au di ho anakhonku. sudah WA pasti kita balas karena bacanya mulai dari bawah ya guys. Iya, pasti kita balas satu per satu. Janser Sinaga, mohon maaf ya Ito, bukan hanya komen Ito yang tidak kami baca ya Ito. Di sini nggak ada pilih kasih ya Ito. Semua juga nggak terbaca kami di sini. Mungkin juga mereka seperti itu ya kan. Tapi maklum ya, semuanya saudara-saudaraku di sini. Berhubung komennya di sini banyak, sudah pojot, sudah rundut, nggak bisa kami baca lagi. Mohon maaf ya semuanya. Kalaupun apa yang kami nampak itu yang kami baca ya. Karena udah pada naik da bah, mangantusi ma hamu da bah. Unang pala muruk hamu tu hami da. Ya Ito ya. Ai hami pe dison. Di sini pun kami sedang kebingungan Ito. Bingung sekali. Iya, di WA pun banyak kali pojot di WA lah Ito. Bukannya nggak mau kami membaca da bah. Jadi pengertian ma jo otik, asa jo roham mangido hami na dua dison. Secara langsung pe tong do mangido request ate. Iya. On pe sian WA, sian komen tong. Ndang na sombong, ndang na sigijang roha hami. Alana. Ale mangantusi ma, pasti kita nyanyiin ya, waktu masih banyak ya. Komennya juga udah pada naik ke atas ya, banyak kali hamuna. Di WA juga sudah banyak, kayak mana lah coba. Besok pakai baju hijau ya. Ini sepertinya dia suka baju hijau nih Kak Ronika ini ya. Rap sai nimmu tu ahu. Makale. Apa ini? Kalau nggak disapa, janganlah langsung mandele kalian ya. Iya, maaf lah ya. Banyak kali, kayak mana ini coba? Maklumlah kita semua di sini, boha ma bahenon. Iya, tondi-tondiku langsung dari tulang Sianturi dari Sukadono. Tulang Dohar Sianturi dari Sukadono. Mungkin ini tondi-tondiku yang sekali kedua. Jalan lah kita bikin ya. Biar kebagian semua ya. Banyak kali nih hamuna. Bingung ama mereng on. Au do baoana parjolo di daho di portibi on. Au do baoana parjolo. Dilanjutkon. Ini permintaan juga Healing Marianaka. Semoga buat saudara-saudara kita semua yang belum dikaruniai seorang anak, semoga secepatnya terkabulkan. Amin. Amin. Begitu juga dengan saya sendiri. Tudos tu hau na marbunga, marmutik halai ndang sapit. Tudos tu simalakangku, rapon haholonganki. Ndang na so huharingasan, mangula nang martangiang. Alai tung so marharoan, anak nang parhurian. Asi roham nian, Tuhan, unang pasanggulan. Huseon holongmi, Tuhan, hulosi tondingki. Nunga tung leleng hau tarpaima di boras ni na husuan i, lehon ma siboan las ni roha tu joloan on. Ya, semoga kepada momongan yang belum dikasih Tuhan, semoga cepat dikaruniai. Terlebih buat bou saya, boru Manik. Amin. Ndang hansit tangis sonari da. Alah. Cukup ma na bodari tangis, sonari ndang hansit be. Alai molo kaluar do imana 1.000, ha? Ba ulak pe, ulak. Tondong nang angka sisolhot, nunga sude manungkuni, i do na so taralusi. nangis. Kan siap tengok lagu. Baru nangis dia, ketawanya udah besar kali siap nyanyi kan. Amang tahe, berarti air mata buaya itu ya. Air mata buaya itu. Oke. Halo semuanya, masih di sini kah semuanya? Ndang hansit tangis. Ya langsung molo huingot. Semangat buat yang belum punya anak, pasti indah pada waktunya. Saya 10 tahun dikasih, yang penting kita tetap berusaha dan tetap semangat. Oke. Semoga cepat dapat momongannya pariban. Thank you, Pulau Tegodang. Semoga Suster Nita cepat dapat kasih momongan. Amin. Amin. Terima kasih semuanya buat doa-doanya. Semoga kita yang belum dapat, semoga dikabulkan oleh Tuhan. Amin tentunya. Ia molo huingot adalah salah satu. Salah satu apa? Semangat ya, semangat, semangat. Semangat. Cayo. Molo huingot, molo huingot ma sude angka naung salpu i. Molo sai hurimangi di rohangki. Olo manetek ilu sian mata, ndang tarhatahon be, ai nunga salpu be tahe na nuaeng i. Molo huingot, molo huingot ma muse sidongan magodang i. Dongan saparmeaman na uju i. Nunga ro di dia saonari, dongan saparmeamanki rap dakdanak tingki i di huta i. Saonari nunga dao au di parjalangan, huta hatubuan nunga leleng dung hutinggalhon. luar biasa ya, guys. Nadanya tusan, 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 tusan. Iya. Ada juga nanti Patik Palimahon. Molo huingot ma muse si dongan magodang i, dongan saparmeaman na uju i. Nunga ro di dia saonari dongan saparmeaman i, rap dakdanak tingki i di huta i tahe. Saonari nunga leleng au di parjalanan, huta hatubuan nunga leleng dung hutinggalhon. Alai rohangki tung na so lupa do di angka parsorian dohot dongan na uju i. O ale alogo, pasahat jolo bonangkon tu sasude dongan magodang nunga di dia saonari. Ai tung so boi be marpungu songon tingki na salpu, Tuhanta i ma na manggomgom hita on sude. Langsung kita godang, O Burung. O Burung. Oke, guys. Kenapa kalian turun? Mau tidur kalian? Iya? Ngantuk orang itu dengar lagu tadi. Ngantuk kalian? Oke lah, kalau begitu kita goyang lagi ya, biar nggak ngantuk. Tapi naik kalian lagi ya. Oh iya. Olo, Tulang. Ya, langsung mana ini si Burung? Si Borong-borong, tangan di atas, halo si Borong-borong, lagu kenangan udah sawerannya ya, Pris. Mauliate godang, mana ini udah naik ke atas. Makasih godang buat Apri, Manuel Cello. Oke, thank you, mauliate godang, Kak. Koneng-koneng mantap, oh, kuning-kuning mantap, koneng-koneng. Kak, pastikan kalian akan berkembang pesat. Jaga kesehatan ya, Dek, banyak minum. Siap, Kak, terima kasih. Request lagu ito, Unang Pola Sungkun Bulan. Jadi ise do sungkunonku? Masih hadir eda Ani Sihaan. Halo. Woi, ha, mana ini? Hai, bou, Buni di Ate-ate. Oh, Buni di Ate-ate, iya. Leonard Ambarita. Oke, oke, oke. Mantap ya, mantap. Sambil jalan aku lihat live-nya. Operator masih terus memantau kita. Wih, salah. Sebelum aku tahu apa Badri. Oh, Hopi Nemi. Ya, lagu Buana 2.000 dari Bunda Srikandi. Ya, ini ownernya Srikandi ini. Ownernya Cafe Srikandi di Ngumban Serubakti. Oh iya? Iya, Buana. Baen. Tu dia. Manang tu dia pe taho. Buana. Aduh, udah pada goyang ini semuanya. Tudos tu galas ito, oke. Mantul, iya, R Sinaga lanjut boru, iya. Ise pataluhon si ganjang dila, iya. Nanti ya. Di situ udah tercantum ya, Tang, nomor. Banda Aceh, hita na dua gabe sada. Mardua dalan. Oke, Mardua Dalan. Pekanbaru hadir, halo. Pakai kipas, Kak? Iya, ini udah pakai kipas loh. Mantap. Bandung hadir, halo Bandung. Batam. Oh, mau ngomong dulu. Bilang lah. Jambi masih setia, iya. Bunga ni Holong, Dek. Bunga ni Holong, Bunga ni Uang ada. Bunga ni Hepeng do dong. Apa bedanya Bunga ni Uang sama Bunga ni Hepeng? Oh, iya nya? Beda. Bedanya di mana itu, Tulang? Do. Iya, Kak, bagus banget. Terima kasih. Mardua Dalan, Kak. Oke, iya. Penonton Batak, apa ini? Penonton Batak terbagi kami, Kak. Banyak artis Batak yang live, tapi di sini yang terbanyak. Oh iya, iya. Gimana lah ya? Ya, begitulah dulu ya. Iya, berbagilah kita ya. Sebagian nonton di sana, sebagian nonton di sini. Asa hipas-hipas sude. Oke? Tambun Selatan, Bekasi setia nunggu diputar lagunya Haholongi Au. Oke, Kisaran hadir, iya. Udah sampai keringatan ya, Kak? Udah marai, udah matonu pokoknya lah. Semangat, Kak Nita. Iya, semangat ini ya. Apa ini? Huruf besar dibaen ma komen, tong do ndang dijaha. Hape huruf kecilna adong angka nominalna boi dibaca. Idia do parsilap ni on ake, amang, jota he. Intor songon on do hamu. Langsung seperti ini nya kalian bilang ya, amang, jota he. Makanya tadi kubilang kan, apa yang nampak itu yang kubaca gitu loh, hamuna. Maklumlah kalian semuanya, janganlah kalian langsung mandele, janganlah kalian langsung marah sama kami ya. Salam dari Tangerang, itokku, iya, halo, halo, halo. Simpang Rambutan Jambi, halo, rambutannya mana, halo. Kak, nanti kalau musim rambutan di situ kirim aja sama kami ya. Iya, Simpang Kiamat. Sampai kiamat, Simpang Kiamat kubilang. Ngumban Surbakti, halo Medan, halo masih setia tante, iya di sana. Ngumban Surbakti. Kalau baca ini semuanya ya udah nggak betul lagi nih, ya kan? Oke, Bandung hadir. Oke, langsung dulu musik kita. Parmusik nami, baen hamu jo. Nang so pola didok hami nunga diboto hamu i. Diboto i mana ba da? Nga bisik-bisik nangkin hami si. Oh, iya. Mardua dalan. Dalan. Mardua holong pe adong do, sarupa do ate. Iya. Berdua lah pokoknya. Ada juga setelah ini orang ketiga ataupun pelakor. Pelatih kor. Seperti kita. Iya. Nunga hubahen mangelek nimmu, nga huulahon pangidoanmu, sai tau lehon do. Asal ma boi sonang rohami saleleng dohonan. Setia nimmu nunga hubahen, unang mardua nga huulahon. Sude na ito gabe balik do, laos gabe ho do na laho mardua dalan dohot si boru i. Saonari on ito tutu ma lomo, ndang sipangoraian manang sipanjujur. si boru i. Holan boti. Mantap, maju terus dari Malaysia, request itu. Lari, Pak. Parsonduk bolon na burju. Oke, Marinda Patupa Medan hadir, halo. Minumnya apa? Suaranya tetap bening. Saonari on ito tutu malomo, ndang sipangorai au manang sipanjujui. Nunga tung hansit huhilala hasian mangkaholongi ho. Alai igo ma ito mardalan do sapanta, molo na denggan do i, denggan do jaloonmu. Molo na hansit songon papainanmu tu au, hansit do jaloonmu. Horas ma di ho ito dohot si boru haletmi. Horas ma di au ito na tininggalhonmu. Horas ma di ho ito. Horas, horas. Dohot si boru mantanmi. Horas ma di au ito. Dia senyum. Na tininggalhonmu. Lanjut. Aku bilang mantan, dia senyum. Mungkin dia tersinggung. Kok bahas mantan ya? Jadi emosi, emosi, bah. Kau bikin naik sasa. Iya. Dang, telang, dang pola boha, songon on do hami torus. Kami kalau ada di sini banyak di sini. Orang ketiga. Penonton kami banyak di sini, saudara-saudara kami yang hadir di sini bersama kami di sini. Tetap kami semangat. Nang pe hami mahuas. Oke, Jawa Barat, halo Jawa Barat, Tebing Tinggi, halo. Mauliate ma di boru na Marata. Oke. Apa ini Kingston? Apanya? Udah lewat. Mandailing, halo. Rojo Ito Sinaga, udah lao. Seksi kali suara boru Sagala ini, bah. Aduh, orangnya aja nggak seksi memang, nggak sejalan dengan suaranya. Suara boru Damanik mantul. Baru neng seksi. Berarti bou mantul, aku seksi. Iya. Gini, suaraku seksi, badanku nggak bou, suara bou mantul, badannya seksi. Jadi? Badanku seksong. Badanku kan seksong. Kukirain seksi tong. Iya, Tuhan. Orang ketiga. Langsung bersama pelakor ataupun orang ketiga. Huya! Nggak masuk sama Bang. Tulang nggak mau jadi orang ketiga. Tutup kuping, Tulang. Ndang adong rencanaku. Apalagi, ya? Siapa? Ini loh, Deborah Pintauli Siagian. Ya ampun, pantat guguknya itu. Pantat guguknya dilope-lopekan pula itu ya. Kami hilang konsentrasinya, bah. Joget dulu. Ayo, circle kita. Circle dari Siborongborong. Dari Siborongborong. Nadanya kayak di Arab itu ya. Agak usah lah, nggak tahu aku ngikuti dia. Nggak tahu lah. Aduh. Apa ini? Na naeng mambereng drama Korea do au, alai gabe sangkut ison. Terhibur sekali, bangga ya dengar suara boru Batak yang bagusnya. Unang pola, unang pola tonton-tonton drakor i. Drakor i unang pola tonton-tonton i. Sega nok kita. Bah. Apalagi tentang pelakor i, alai nga habis, men. Ayo bersama Sayur Kol. Engkol. Ya ampun, si Deborah. Ihojot. Hai. Hai. Soalnya Kak Nita nggak pernah baca komenku. Bukan komenmu aja nggak dibaca ya, Dek. Semuanya nanti kalau kayak gitu, komenku pun nggak dibaca, komen ini pun nggak dibaca. Sude do i nggak dibaca. Apa yang nampakku itu yang kubaca ya, hamuna. Sayang-sayangku, cinta-cintaku, Indonesiaku. Enak nonton boru Manik sama boru Sagala ini. Main Naomi Lubis rupanya, kita sama-sama nonton ya. Oke. Apalagi nih? Makan daging guguk jangan ke belakang dong. Makan daging guguk jangan lihat ke belakang weh. Iya, bikin. Ribakon ito, iya, soalnya nggak kuliah. Iya. Karena pemain keyboardku marga Rajagukguk, janganlah kayak gitu kalian weh. Kenapa dia rupanya? Guguk katanya. Kalian jangan gitu. Oh, gitu. Enggak, enggak, dia enggak marga Rajagukguk, dia marga Aritonang. Puas kalian. Aku nggak ngeh dari tadi loh, Nang. Ih, aku kan gini aku. Oh, gitu ya. Maunya kita ganti tadi. Unang dirham hasian dah. Dang, guguk itu ya gunggung gitu loh maksudnya. Dia kan raja guguk. Amang, kai santabi damang da, ndang adong nangkin roha tusi da bah. Anu mulai ma ndang adong parkibo tabereng. Apa ini lagi ah? Marnini Marnono langsung. Oke, Marnini Marnono. Tudos tu Galas tadi juga ada ya. Ada juga, holan au do mangantusi hami. Aha. Lalap do godang hubereng chatting on, sabar ma hita da muda da. Marnini Marnono. Bandung hadir, halo Bandung. Oke, boru, dia mana boi naung laut ya, mantap. Mabona ya, ate mamereng halak on na dua lawak-lawak, bagas suara terpesona. Terima kasih Fani Panjaitan, mantap kemarin kutongkrongi rupanya nggak live. Ah, komenku pun nggak dibacanya, slow aku udah bah. Ada itu. Burju mi tu hami gellengmon, di so tarlupahon au di ngolungki, di parmudu-mudu ho, dihaholongi ho do hami anakkonmon. Haduan dung margogo au tahe, bolosonku do sude pambahenanmi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong da amang i dohot dainang i, Padamsa i, Padamara, sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono. Ia, sai ma ganjang umur amang dohot inang. Sahat tu marnini marnono ma. I do, emma tutu. Haduan dung margogo au tahe, bahenonku do sonang pambahenanmi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong da amang i dohot dainang i, Padamsa i, Padamara, sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono. Sahat tu marnini marnono. Oke. Parmusik i Aritonang, au Simatupang. Tulpang ma golang-golang, Simatupang Aritonang berarti marampara. Ha, sapa lah, halo bilang, lambaikan tanganmu. Halo. Halo. Istuan polosnya dirimu ya. Halo, halo, ina amang. Katanya ada, tahe. Sai sahat ma tutu oma dohot bapa nami di huta marnini marnono. Amen. Iya, jadi ini WA yang masuk ndang tarbalas sude da. Banyak yang nggak kami balas. Medan hadir ya, Medan. Ya. Ompung Mual hadir. Krisman Tambunan. Penjiwaan lagunya dapat banget. Ini kita dinilai ini ya, tunggu dulu. Penjiwaan lagunya dapat banget. Lolos ini Indonesia Idol. Kudoakan bisa di, Mas, langsung tereliminasi, nanti kami pulang bawa kopernya. Ada Indonesia Idol Batak, woi. Tetap stabil suara ni angka tamboruon. Iya, sukses selalu namboru, iya. Apa ini? Apa ini? Dari kemarin di-request lagu Hotel Mandarin Pulau Batam udah tiga kali, sama sekali nggak ditanggapi dan ndang jelas samu. Beh. Tukik lah sama kalian. Nggak kami nyanyikan pun tok. Ngeri mo. Iya, nggak kami nyanyikan pun tok ya. Joel Tinambunan. Adong do tukikmu ba do. Kayak kenapa kayak gitu, Ito? Ito, dari kemarin di-request lagu Hotel Mandarin Pulau Batam udah 3 hari, sama sekali nggak ditanggapi, ndang jelas samu, tukik lah kalian, inna. Tukik lah kalian, inna. Mauliate da, Ito. Mauliate, Ito. Ndang pola boha. Ndang pola boha. Iya, enggak apa-apa. Rohanami tong do. Iya. Sada. Iya, enggak apa-apa itu. Alana memang gok do memang request ndang taboan. Iya. Banyaknya orang yang requestnya enggak kami bawa ataupun enggak terbaca kami, enggak terlihat kami. Alai ndang songon i hatana. Enggak ada kok kata-katanya yang seperti ini. Tukik lah kalian, inna. Ba tukik pe taho ndang pola boha. Oke, oke. Lanjut, next. Ndang. Enggak, bersihnya ini tulang. Oh, kami mana ada tungkian. Sian di balik kulkas hadir sambil buka pintu kulkas. Aso adem songon paradem ni suara ni halak itu on. Emma tutu. Terima kasih, Ito, molo na pogos. Ini ada. Tunggu dulu, kubaca dulu ini. Sai hutoto pe live-mon, Ito, holan na laho ma mereng rupamu na dua na uli do, Ito, ndang tarhata ida abah. Boha do maksudna? Ito, holan na laho ma mereng rupamu. Laho. Laho. Tampon. Dalan na Raisa da. Iya. Sepertinya kita sudah 2 jam ya. Udah 2 jam ya? Dua setengah mungkin. Oh, dua setengah. 2,5 jam. Jadi, ini banyak kali request. Udah sampai ke mati nih live ini. Ayolah. Iya, bikin. Asalkan jaringan ini mendukung. Mendukung. Dari Malaysia masih menunggu. Parsonduk na burju, iya, Itoku. Sabar ya. Ini pun masih banyak kali nih, da bah. Ini nggak terbaca kami ini semua. Ini banyak kali ini. Nggak nampak ya. Ai dia do, nga lari be. Pokoknya udah banyak kali di sini ya. Nggak terbaca kami. Yang di WA aja nggak terbaca kami. Apalagi di sini ya. Aduh, mana ini? Lagu Ayah tadi udah. Ah, nga tuat be minumna sonari parkibot i. Ini udah banyak kali. Holan au do na mangantusi. Rohami. Iya, kita akan percepat karena 2,5 jam, takut nanti setiap jam 11 itu pasti mongkol ya. Kita kejar waktu. Unang be sai lomos roham tu ahu. Tung pos ma rohami da hasian. Holong i tu ho tung gomos do hasian. Papos roham di ahu, holan ho sasada ho. Holan au do mangantusi rohami. Holan au do na boi manganju ho. Tangkas do i diboto ho, Ito, ndang na marmeam dipalashon rohami. Halo admin ni Marata. Marjanji au di rohangki, ingkon ho saut dia. Pos roham di au ito, holan ho do, holan ho do hasian. Holan poti. Ito hasian. Holan ho do na mangantusi rohangki. Na lain na i pura-pura nggak taunya. Iya, halo Fitri Boru Sasada Sihombing. Selamat bergabung buat Kakak Fitri. Halo Papa Melvin Sihombing. Ih, Solo. Au sura boi ma nian dungdungonku bulan i, lehononku ma tu ho lopa las rohami. Marjanji au di rohangki, ingkon ho saut dia. Pos roham di au ito, holan ho do, holan ho do hasian. Holan ho do, holan ho do hasian. Ise ma mangapus ilukhon? Gak ada berhenti gitu ya. Biasanya kita kalau kerja 1 jam break, 1 jam break ya. Ini enggak. Terus, terus. Jadi makana asi ro jo haram tu hami hamuna, unang jo hojot. Tetap semangat menghibur kakakku hasian. Sekian ribu penonton merasa terhibur. Sabar ate, anggap ma songon jaringan na mongkol i nga na so mantap ribu dope. Iya, nggak apa-apa, biarlah ya. Tapi kami guys capek. Iya. Loh, kok ke sana jadi nampak penonton? Terus tahu. Alah. Nih, sekali lagi, sekali lagi. Sekali lagi. Penonton secara langsung. Mister Anturi dan Mister Butar-Butar. Yang jauh-jauh datang dari Sidikalang. Inilah tadi yang dari Sidikalang itu ya. Banyak kali request sama komen, wajar lah nggak terbaca lagi. Kapan lagi nyanyi kalau baca-baca terus? Iya, betul sekali. Terima kasih buat pengertiannya, Kak. Makasih, Bou Canturi. Huboto do ito, jugol ni rohangki tu ho. Huboto do holan monang sandirian. Ala huboto holongmi mansai balga tu au ito. Holan lomo-lomongku do hubaen tu ho. Alai nang pe songon i jugul ni rohangki tu ho. Tong do sayangki anau tu ho. Umbahen ito, marsabar-sabar ma roha. Unang, unang tinggalhon au ito. Ise ma manganju-anju au, molo muruk ho, molo mandele ho ito. Ise ma mangapus ilukhon, molo tangis au, molo tarilu au ito. Ai holan ho do ito na boi manganju rohangkon. Ai holan ho do ito na boi mangapus ilukhon. Ai holan ho do na boi palaposhon ate-atengkon. Ai holan ho do na boi palaposhon ate-atengkon. Iya, karena kita takut mokol nantinya ya. Lagu dari Ona Sutra dulu itu, lagu Ona Sutra. Bila ku menatapmu bergetar, asik, dalam jiwa. Parkibot. Oh, dengar. Parkibot langsung cari temannya dia. Mana di sini punya apa, pemain keyboard dangdut katanya. Kita terhibur semua kok, Ito. Terima kasih yang terhibur ya, Itoku. Bah, lagu ini sering kali kuputar di YouTube tiap pagi di rumah. Di ho ma salelengna. Banjarmasin terhibur, Dek. Ayo, terima kasih. Salam horas mardongan tobi sian hami naposo Naimarata se-Jawa Barat, namboru Naimarata memang luar biasa. Mauliate godang, terima kasih buat ito kami Lubis Garoga, mauliate godang. Terima kasih ya. God bless you, Tinagian, God bless you too. Mantap kali suaranya Kak Robert Purba. Halo, iya. Kak, jadwal live menghibur dari apa aja? Nanti ada boa-boa dan ting-tingnya ya. Hai bapakku, Pak E, Juan Berlinda Manik part 2. Halo Bapak Paman, halo. Ih, udah nyampe aja. Mantap Iban. Saya sebagai penonton merasakan terhibur. Terima kasih dengan suara-suara yang merdu. Tuhan selalu memberkati. Amin. Iya, lagu yang kutunggu, bagus banget suaranya. Aduh, aku lagi ini mauliate eda. Iya, makasih itoku. Mauliate godang ini kan kalau satu-satu kubaca nggak lagi, nggak dapatku lagi ya. Oke ya, kita lanjut kembali dengan Di Ho Ma Salenglengna. Ya. Ini lagu Mandarin ini ya. Iya, lengleng. Di ho, ni hau ma salenglengna. Wis, udah mau minum dua kali aku Persas. Bengkulu hadir, halo Bengkulu. Horas ya. Mantap suaranya. Bekasi terhibur, halo. Ai holan ho do sasude di ngolungki. Tung so hubaen hita marimpar hasian. Botoonmu ma sude na laho di ho. Ndang parduli ahu manang na songon dia pe ho. I ma jo tusi. Naeng ma nian diboto ho hasian. Jumpaonku hadameon di lambungmi. Asa tung sonang roham manjalo holongki, so adong uhalomo laho dia asing sian ho. Hupasahat ma tu ho ngolungki. Ndang mangolu ahu molo so ada ho. Sai anggiat ma di ho salelengna. Asa tung nian sai ra ahu dohot ho hasian. Di ho ma salelengna. Holan boti. Naeng ma nian diboto ho hasian. Jumpaonku hadameon di lambungmi. Asa tung sonang roham manjalo holongki, so adong uhalomo laho dia asing sian ho. Hupasahat ma tu ho ngolungki. Ndang mangolu ho molo so ada ahu. Sai anggiat ma di ho Kita lagu goyang tapi lagu Simalungun nang. Pos ni uhur. Kita dulu, mari kita manortor Simalungun nai, ai ma tongon. Udah habis musiknya, udah. Udah habis musiknya. Tengok lupa-lupanya, tengok caption. Kenapa ini? Gara-gara nonton konser live streaming, aku manasi sayur kosong. Tunggu dulu, aku baca, tunggu dulu, kita baca dulu. Gara-gara nonton konser live streaming boru ni Marata. Ini Eci Olsop ya, Eci Olsop. Gara-gara nonton konser live streaming, aku manasi sayur, gosong semua, gosong sama kualinya, rumah sampai berasap, amang. Amang, tahe. Inilah dia, weh, tengok, gosong hamuna. Gosong. Oh, nggak ada. Nggak ada. Istok lo, weh. Mak. Baik. Amang. Nga gosong be kualina ni. Amang, ndang salah hami si, ndang salah hami si. Ndang salah hami si. Bukan salahku dan bukan salahmu. Kemana kita ini? Surat na Rara ada yang minta? Ada tadi itu. Surat na Rara. Surat na Rara. Ya, langsung. Disi hujalo suratmi ito, nga tung mansai leleng songon na ro ho tu tanganki. Tung mansai las do rohangki, sombu nang sihol i. Hujaha ma isi ni suratmi, tarsonggot ahu ito manjaha i, manjaha i. Surat na tinongosmi tu ahu, surat na rara i. Oh, surat na rara i. Oh, surat parsirangan i. Boru Manik. Tompuna i. Tompuna i. Songkotna i. Songkotna i. Ditastasa. Ditastasa. Harapanki. Lupa horengku. Janjimi na Tuhan. sama-sama ya. Makasih ya. Sama-sama ya. Oke, kita jalan-jalan dulu ke tanah Ambon, manise. Iya, ini banyak lagi nih WA ya. Sabar-sabar, satu-satu kubaca ya, guys. Kita jalan-jalan dulu ke tanah manise. Seng bisa bilang lai, beta paling sayang se paskali. Dalam beta pung hati, cuma pikiran setiap hari. Ada di mana sayang? Jang sampai telat makan. Seng bisa bilang lai, abang sayang. Abang sayang. Dalam beta pung hidup, cuma ale yang tau bet pung hati. Dina hadir lagi, Dina. Beta selalu minta Tuhan mau satukan katong dua. Bahagia selamanya sampai oma opa. Seng bisa bilang lai, abang sayang. Se paling bae marbeta siono na manise, paling mangarti beta pung hidup ini. Se paling bae dan kepar semua yang se kasih, mau dengan le 1000 taon lai. Oke. Dang tolap hui. Ternyata ada yang sedih juga dengar lagu ini. Dang tolap. Depok hadir, halo Depok. Mantap tanteku, ya, Nora Sagala ini mirip Cita Citata. Duo na marata tiada lawan, he. Pung hidup cuma ale yang tau hati. si boruna, asing do hape na dijoloki. Itulah suara asli kami, guys. Tung so bonosan matangki da hasian, paidaida lapo ni bohimi. Tangis ma, ba marsak ma. Si boruna, asing do hape na dijoloki. Oke, kita coba si boruna asing ya. Ini berhubung requestnya mulai dari live pertama. Heeh, nggak kami bawa. Karena nggak kami baca komennya, jadi di WA-nya lah aku, ya kan. Kurang lebih minta maaf, ate. Kurang lebih minta maaf. Karena kesempurnaan hanya milik Tuhan, kekurangan milik kami berdua di sini ya. Dan rokok Sampoerna yang ada. Nang pe manang boha annon, ba pahusor-husor be ma di bagas rohana be. Dina, unang mengkel ho disi, Dina. Ba Bang Deo masih di situ, stay selalu ya, Bang. Ito Win juga ada, Ito Batara juga ada, Ria Masih Hombing juga ada, Rawat Saragi juga ada, Tulang Cepen Saragi juga ada, bapakku juga ada, John John Sagala, hugoari, Santabi. Ada orang kutengok di sini kok, Martua Nainggolan. Ini kujaha yang ini. Bapakku John John Sagala. Iya. Santabi, Bapak. Sonang nai ho baju bapakmi. Ale ito, Dina, ma jalang tanganmi. Hurimpu do na hasudunganki, di na huida ho ito di joloki. Kurang lobi, palobi ma. Parekkelang pamerengmi, maningan parningotanki. Tu si boru naung mansai dao, marhuta sada di Baribata. Tarsongon bunga-bunga na mangerbangi, las ni rohangku jonok di lambungmi. Tung so lomo samatangki da hasian, paida-ida lampok ni bohimi. Hape dung laho ma ho ito sian jolongki, sai mangiangi au songon na sian nipi. Batangis. Tangis ma. Boha inna? Si boruna, asing do hape na di jolongki. Amang tahe, lumut do tahe. Si doli pargojek do hape. Tumben ndang ro manjolo si doli pargojek. Sini kau coba berdiri sini dulu. Sudah sini. Sini dulu berdiri. Bersama kuningnya. Parekkelang pamerengmi, maningan parningotanki. Mardalan marsada-sada. Mardalan, berjalan aku satu-satu. Entah ngapain gitu. Nakal ya. Ayo. Nanti juga ada ini loh, leleng sai hupaima. Leleng, kubaca dulu ini weh. Mantap bah, Eda suaranya, terima kasih. Salut hampir 3 jam live, suaranya tetap mantul, terima kasih. Mantap weh, nggak bisa loh aku ninggalin live-mu ini, Kak. Udah tiga saya standby, amang. Sungguh luar biasa ito-itoku ini, masih tetap aja suaranya walaupun sudah 3 jam nonstop. Apa minumannya itu? Aqua, mana, tunjukkan dulu Aqua kita itu, Nang, yang besar itu. Oh, air mineral. Taruh hamu jo otik nai ne, ya, hurang dope on ne. Galon ma ya, Kak, galon, wah. Indonesia Museum on age pailahon na. Permintaan itu lagu dari Bunga Panjaitan. Yang mana itu? Bagus sekali suaranya, Kak. Semoga sehat selalu ya, Kakak. Amin. Terima kasih ya. Terima kasih buat doa-doanya semua. Tong ra bosan. Laguku mana, Dina? Apa lagumu, Dek? Asal dais. Ulushonon, ulushonon. na joujou. Oke, mari kita goda kembali. Ceng. Aceng. Halo semuanya, boru Sagala mantap kali suaranya, mengandung-andung. Iya, sampai apa dia? Tapi aku nggak pernah nangis kayak boru Manik. Naeng hubaen nian, alai ndang olo kaluar. Molo Syahrini on nunga 10 hali ganti bajura. Hape halak eda 3 jom tolak puang marende tanpa ganti baju, sempurna eda. Amang. On mangejek manang na boha do naeng on. Emang, kita ini masuk muna ganti baju nama. Ganti baju. Berarti setiap sekali 1 jam kita ganti baju. Ganti baju gitu. Alana naung maraek do ribereng ate. Bah do ah. Bah, ganti baju ma hita. Marsogot tabo ma ahata. Opat pasang. Opat pasang ate, 4 jam. 4 jam, sejam on, sejam on. Songon i. Lagu kesukaan anakku, iya. Setiap sampai ending, mohon dicek semua komentar setelah selesai live. Siap, kuceknya selalu. Nanti kalau nampakku, kubalasnya juga ya. Mantap kali suaranya, Dek. Iya, makasih, Amang. Tadi sedih banget lagunya. Iya. Wah, karena lagu kakak suaranya merdu ini rindu aku sama ortuku, Amang. Keringat ni Kak Nora on do mambaen. Kak Nora, apanya? Keringat ni Kak Nora on do nda bah. On ma na nidok hasil keringat. Da ale kakak, loja hian hamu da kakak. Lope, iu deh. Lope itulah pokoknya. Olo, on ma inna hasil keringat. Iya. Nggak apa-apa kami begini, berkeringat nih lo, matonu nih semuanya. Es batu di atas genteng cair. Mana dia? Ini cair apanya ini? Aku yang bilang itu, pantunku itu ya. Kukira ya ada di sini. Oh. Dibilang. Baen, kita bikin merangap tapi versi goyang ya. Iya, kita merangap, kita jalan-jalan dulu ke Tanah Karo simalam, ya kan? Merangap. Asik! Iya, goyang terus. Musiknya belakangan. Udah habis, udah habis musiknya. Udah habis. Kenapa nggak bilang-bilang musiknya habis? Ternyata, guys, kami udah 3,5 jam. Ini siaran langsung 4 jam mati, kan? Iya. Amang Jo. Luar biasa, ya. Nanti 15 menit nanti kita ininya, cakap-cakapnya. Ngomong-ngomong, ya? Iya. Iya. Tuh, ini lalu kita tengok, ya. Ya, tengok dulu, tengokkan dulu. Coba baca-bacalah dulu itu. Oke, kubaca dulu, ya. Karawang hadir, iya. Lama kali Iban Buha masuk. Iban Buha, Karawang hadir, lama kali masuknya ya, Iban. Lagu ni Exotic Trio Johuta. Ya, nanti kita bikin ya, Ito Win, asal dais ya, itu dari Exotic Trio. Ini aku baca dulu nih buat bapakku. Paman, buat dulu salam-salam sama Bang Johnny Walker Manik, Kadis Pendidikan di Kabupaten Serdang Bedagai. Halo, buat Abang Johnny Walker Manik, buat bapakku Manik, Kadis Pendidikan di Kabupaten Serdang Bedagai. Halo. Halo, Pak. Halo, halo. Ya ampun, pejabat aja nonton di sini ya. Luar biasa memang boru Marata ini ya. Pejabat aja bisa nonton di sini. Terima kasih buat semuanya. Ya, semuanya berkat dukungan saudara-saudara kami di sini juga ya. Terima kasih. Apalagi nih? Musi jo baen lae Arang-arang Dairi. Asa songon na semangat jo angka penonton alana artista pe nunga loja, mauliate. Amang pagotsi nami, baen hamu jo Arang-arang Dairi. Mantap edaku boru Panggoaran. Tadi boru Panggoaran sudah ya request ita lagu Karo judulnya Mindokel Aku. Mindokel Aku. Enggak tahu aku. Latah kami kakak. Kami mah yang biasa-biasa aja yang tahu. Energi kali deh. Iya. Lagi di hutan nangkaning. Oh, di hutan. Hugorga terakhir 400.000 grosir baju tidur. Oke. Enggak, ini aku udah di WA teman kakak itu. Kak, bawakan ini, kalau nanti nggak transfernya bilang sama aku, inna. Apanya? Ini yang hugorga ini. Oh gitu. Nanti siap ini ya. Siapa ini grosir ini? Ih, itu grosir baju tidur. Nanti kalau nggak dikasih kita 400.000 baju tidurnya nanti dikasih sama kita. Oh gitu. Oke, oke, grosir baju tidur. Penjualan aja, penjual online aja udah di sini semua ya kan. Grosir baju tidur, hugorga. Oke, nanti kita buat hugorga ya. Modom ma, modom. Iya, yang mau tidur silakan tidur ya. Lembur aja kakak, masih lanjut transferan. Makasih kakak sayang. Oh, terima kasih sayang. Kak Nora, panggil ini, Tangerang hadir. Oh, hamu nah. Apa judul lagunya tadi, Kak, yang terakhir merangap? Exotic Trio, sebelumnya ya, sekedar nanya, kenapa tinggal berdua, yang satunya ke mana? Kita pernah jumpa di Grand Antares Medan kalau nggak salah. Buat Ito Leonardo Gultom, Exotic tetap ada tiga, namanya Exotic Trio, berarti tiga. Bukan duo eksotik di sini, duo boru Naimarata ya, bukan Exotic Trio. Exotic Trio ada ya, Ito ya. Exotic Trio tetap ada. Ojo bege. Tengok ya. Dak, bawa klien hugorga itu 400 nanti ditete inna. 400.000 tambah empat pieces piyama, dapat baju tidur kita. Luar biasa. Ah, kami dapat baju tidur, harus kembar dong kita kan? Ya, kembar kita pakai itu. Kembar ya. Oh, Parkibo katanya minta baju tidur, tapi yang markancing da daster. Ada? Makasih ya buat grosir baju tidurnya, terima kasih ya buat rezekinya, mauliate godang, terima kasih yang pastinya lancarlah semuanya, banyak rezekinya. Amin. Siap, ini kita nyanyikan hugorganya ya. Harus kembar nanti baju tidur kami ya. Terus kita nyanyi pakai baju tidur. Pakai baju tidur. Tembung hadir, halo Tembung. Ah, nggak nampaknya grosir baju tidurnya. Apanya nggak nampak? Mengapa harus begini? Tiada lagi kehangatan. Memang kusadari tersiksa karena diriku. Sejujurnya aku katakan, tiada satu pengganti dirimu. Beda versi triona, beda versi trioku. Ah, apa itu? Alam do. Pajumpang di pengkolan do. Senandung dengan Exotic bilang. Senandung feat Exotic Trio. Oke. Guys, Champion udah buka, hari Sabtu datang kalian ya, ada aku di situ. Aku di mana? Nggak tahu, di rumah. Bukannya aku sengaja meninggalkan kau sendiri. Aku menyadari bukan sandiwara kasihku kepadamu. Tiap malam engkau kutinggal pergi. Bukan, bukan, bukannya aku sengaja. Halak an mandok. Demi kau dan yang satu lagi, terpaksa aku harus begini. Halak an da, ndang hita. Tiap hari hingga malam berakhir, ku tahu kau tersiksa karena diriku. Sejujurnya aku katakan, tiada satu pengganti dirimu. Sejujurnya ade katakan, tiada satu pengganti dirimu. Kita beralih dulu ke, dulu, goyang dulu ke negeri Paman Sam. Sukses, Kak. Ya, istirahat dulu, Kak. Udah capek kali. Sampai mati nih live-nya, ya. Ada yang minta lagu bahasa Inggris. Ada yang minta lagu bahasa Inggris, langsung dulu ke lagu bahasa Inggris. Baru itu ada Hugorga. Ya, Hugorga, ya. Ada di nama Kuling Sesei. Iya, tunggu ya, Hugorga, ya. Ini waktunya udah mulai sempit ini. Nanti mati, hayo. Yuk, yuk, cepat, yuk. Kita satu sekali jalan, ya. Oke. There's a boy in my mind and knows I'm thinking of. keluarga. Kita akan sekali-sekali jalan, guys, karena waktunya ini setengah jam lagi, 4 jam mati ya. Ih, luar biasa do i do te. Holan on baju nami sian 4 jam nangkin ate. Hugorga. Hugorga. Ada juga nanti di na mangkuling sese. Ya, langsung ini buat apa tadi nang, grosir baju tidur, Hugorga. Aku mau fokus dengar suara goyangannya dan candaannya kakak berdua, shalalalala, ya. Nga i dia boru ni raja tondi-tondiku. Kak Nora. Iya, ini Hugorga inna. Kata Kak Nelly Kartika Hutagalung, nanti kalau nggak dikasihnya 400 ribu sama empat piyama, bilang sama aku ya, Kak, biar aku yang nagih. Iya, Kak, makasih ya, Kak, emang tuh ya, ah, Tuhan, ah. Kak Nora, FB-ku konfir inna. Iya, nanti ya, Kak. Holan ho do di rohangku, holan ho, ho sasada ho. Tung so muba, tung so mose, sahat di ujung ni ngolungki. Hansit nang sonang, rap hita manaon, rap, sai rap ahu dohot ho. Marsianjuan, marsiaminan, ai i do na sai huparsinta. Anjung ma ito jahasian di angka pambahenanki na so denggan. Anjung ito jahasian di angka pambahenanki na so denggan. Holong ni rohangki tu ho hasianku, sai hot do holongki, hugorga do di bagas rohangki. Iya, yang artinya kuukirnya di dalam hatiku. Ya, so pasti nanti ada juga yang terpilih tau di ho. Hansit nang sonang, rap hita manaon, rap, sai rap ahu dohot ho. Marsianjuan, marsiaminan, ai i do na sai huparsinta. Anjung ma ito jahasian di angka pambahenanki na so denggan. Anjung ma ito jahasian di angka pambahenanki Apa yang diharapkan dan apa yang dicita-citakan dan apa yang diidam-idamkan selama ini, semoga cepat terkabul. Sama juga kita, tulang. Emma tutu, sama juga dengan boru Manik, tulang. Dohot Amang Shopping. Ndang na so huharinggas on mangula na martangiang, alai tung so marharoan halak nang boru dia. Asi roham dia, Tuhan, unang pasombuon. Museon holongmi, Tuhan, ulosi sandiki. Nunga tung leleng au tarpaima di boras ni na husuan i, lehon ma siboan las ni roha tu joloan on. Asi roham dia, Tuhan, unang pasombuon. Museon holongmi dia, ulosi sandiki. Molo tung adong au sala langka, tung marpamuat di ma roham, asa tung salpu angka na lungun tu joloan on. Loas ma marparbue na denggan na husuan i. Oke, dan ada juga di na mangkuling sese. Oke, iya, semangat kita, semangat, semangat. Semangat. Oh, iya. Apa? Ini dulu ya. Iya. Jadi mangkuling sese. Halo. Di na mangkuling sese. Mangkuling sese, sese na di balian i, na paboahon naung torang ari i. Hehe ma ho, ale inang, sian lage podomanmi, asa tung borhat anakmon tu parjalangan. Jala patangankon inang, unang be sai marsangko, ai tibu do au siap ari. O inang, tinggal ma jo ho, laho borhat nama au tu na dao. Tondimi na mandongani au, asa hipas-hipas au anakkon di na dao. Molo tung masihol ho di au inang, bereng ma inang gomparanki. Paima boi au mulak, mulak sian parjalangan, laho mandulo ho inang. Paima boi au mulak, mulak sian parjalangan, laho mandulo ho inang. Sulangan Mangan ya. Langsung bersama Sulangan Mangan ada juga nanti so pasti Ndang Tarpillit Au di Ho. Mungkin ini adalah hampir detik-detik terakhir, karena juga kami harus menyampaikan sepatah dua kata ya. Ya. Ayo, dua lagu lagi terakhir ya. Nggak bisa lagi, harus kukatakan sekarang ini. Oh, katakan dulu sekalian. Bilang ini. Iya. Iya, buat saudara-saudaraku semuanya, ini live kita udah hampir 4 jam ya, karena batas waktunya juga live ini 4 jam ya. Nanti dia mati sendiri sebelum kami mengatakan sesuatu. Jadi kami semua, kami di sini duo mengucapkan terima kasih banyak buat saudara-saudaraku semuanya, buat rezekinya yang berbagi kepada kami, mauliate godang, panjang umur, sehat selalu, murah rezekinya, selalu sehat-sehat kita semua. Juga buat saudaraku yang lainnya, terima kasih sudah bergabung bersama kami di sini. Terima kasih buat like-like-nya, buat love-love-nya, buat share-share-nya, buat dukungannya semuanya, buat saran dan kritikannya. Terima kasih banyak buat semuanya. Kalau ada kesalahan kami dan canda-canda kami yang silap ataupun macam mana ataupun yang kurang berkenan di dalam hati saudara-saudara semua, kami mohon maaf. Nunung sahata ma i, tete. Iya, nung sahata. Sahata, sahata ma i si. Jadi satu tembang manis kembali, Sulangan Mangan. Sulang ma. Iya, ini special song buat Mister X. Penonton. Mister X Dragon. X. Mister Dragon nih, Dragon. Lam rabon simalolongku, nunga lam jonok ari-ariku di hatuaonhon. Makasih, Bang. Dao hamu sude. Mauliate ya, mauliate. Hundul sasada au di huta on. Ho hamu sude di anakkonku, ise do hamu na olo loja laho parusehon au, pature-ture au, andorang so marujung ngolungkon. Sulangan mangan nama au, jala ingkon sulangan minum. Sipadidion nama au, jala ingkon sabu-sabuon. Atik boha marujung ngolungkon, tung ise ma manutup matangkon. Iya, ini dia, guys. Penonton setia kita. Belum, belum. Ho hamu sude di anakkonku. 4 menit lagi mati, guys. Ise do hamu na olo loja laho parusehon au, Dragon. Dragon, terima kasih. Oh, na adong na tarpillit on. Enggak sempat lagi ini nih, tengok. Aduh. Masih ada 4 menit lagi. Sekali jalan ya, sekali jalan ya. Ndang tarpillit di ho, baik, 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 na telepon. Ai ndang tarpillit au di ho. Mokol lagi, mokol lagi. Ini waktunya 4 jam yang bisa tulang siaran langsungnya. Berarti nanti disambung lagi gitu, bah. Gak usah nanti di-live-kan kalau disambung. Terima kasih buat saudaraku yang sudah bergabung bersama kami di sini. Mauliate godang buat rezekinya juga. Terima kasih. Nggak bosan-bosan kami mengatakan terima kasih. Ndang tarpillit au di ho. 2 menit, 3 menit lagi. Hurimpu do burju ni rohami laho mandongani au di borngin i. Di borngin i. Ditiop ho ma i tanganki laho papos rohangki. Makasih ya. Hape tarboto ma sude ito. Ai naeng parmeam-meamonmu au hape. Naeng muruk au alai ndang tardok au hansit ni rohangki. Ai boasa ma ito songon i pambahenanmu tu au. Dung hulehon rohangki laho mangkaholongi ho, mandao ho sian au. Hape holan di bibir do ito holong ni rohami tu au. Tarhirim rohangki di bagabagami tu au. Ai ndang tarpillit au di ho. Horas. Ai boasa ma ito songon i pambahenanmu tu au. Dung hulehon rohangki laho mangkaholongi ho. Horas. Ngomong-ngomong udah. 30 detik lagi, guys. Hape holan di bibir. Ba da ito. Do ito. Holong ni rohangki. Jadi, karena 30 detik lagi, dari Boru Nemarata, terima kasih buat yang masih stay bersama kita. Mauliate godang buat rezekinya. So pasti nanti ditunggu lagi live selanjutnya, belum tahu kapan. Iya, nanti dikabari. Guys, yang berada di Medan, silahkan Sabtu datang ke Cempen, ada saya. Iya. Nanti kusuruh pun datang Boru Manik, biar jumpa kita di situ. Tunggu ya, aku klarifikasi dulu. Tadi ada channel di situ kan mengatasnamakan duo. Oh, iya. Naimarata, itu bukan akun kami ya, saudara-saudaraku, cintaku, sayangku, tondi-tondiku. Iya, nggak ada, belum ada kami buat channel kami. Channel kami masih tersendiri masing-masing. Nora Mariati dan Nita Damanik, ya, masih itu. Horas, mauliate. Horas. Mauliate. Horas. Mauliate, horas, mauliate. Horas. Horas, horas. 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 Jaga kesehatan.